para peserta siap-siap dulu. Segera kita mulai. Ni Kadek Nia Sri Antari, pamilet saking SMA Negeri 1 Rendang. Om Santi, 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 Om. Wastan titiang Ni Kadek Eva Aryan. Titiang wantah perwakilan saking SMP Negeri 1 Rendang. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Angayubagia uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan wantah sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan iraga prasida kacunduk sadu arep sakadi mangkin ring galahe sane becik punika. Om Santi, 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 Om. Wastan titiange Ida Bagus Ketut Rama Aditya, titiang pamilet saking SMA Negeri 1 Rendang, nomor undi 4. Om Santi, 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 Om. Wastan titiang Diloh Adelia Arsa Putri, pamilet saking SMP Negeri 1 Rendang. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Angayubagia uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan wantah sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan iraga prasida kacunduk sadu arep sakadi mangkin ring galahe sane becik puniki. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Angayubagia uningayang titiang majeng ring Sang Hyang Widi Wasa. Santukan wantah sangkaning asung wara kerta nugraha Ida, mawinan iraga prasida kacunduk sadu arep sakadi mangkin ring galahe sane becik. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Angayubagia uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Santukan wantah sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan iraga prasida kacunduk sadu arep sakadi mangkin ring galahe sane becik. Om Santi, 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 Om. Lugrayang titiang nyihnayang angga. Wastan titiang Ni Luh Gede Jelita Anandita, pamilet saking SMA Negeri 1 Rendang, nomor undi 9. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Angayubagia uningayang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, santukan wantah sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, mawinan iraga prasida kacunduk sadu arep sakadi mangkin ring galahe sane becik puniki. Om Santi, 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 Om. Wastan titiang Ni Wayan Putri Ciptayasa, pamilet saking SMA Negeri 1 Rendang. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Para darsika miwah uleman sane wangiang titiang, taler para ida dane utawi semeton pamilet sane asih titiang. Om Santi, Santi, Santi. Lugrayang titiang antuk nyihnayang angga. Wastan titiang Putu Rika Kusuma Dewi, pamilet saking SMA Negeri 1 Rendang. Om Santi, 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 Om. Ampura ping banget lungsurin titiang ring ida dane sinami, biantuk tambet titiang kalintang, nanging purun nglanturang, inggih ida dane pacang maatur-atur samantu. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Suksma matur ring galah sane sampun kapican antuk titiang. Titiang Ni Ketut Wulan Desita Revalina Yani, sisya saking SMP Negeri 1 Rendang. Om Santi, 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 Om. Wastan titiang Ni Luh Melan Carolina, pamilet saking SMA Negeri 1 Rendang. Titiang jagi maktayang pidarta sane mamurda Bali. wisata budaya. Om Santi, Santi, Santi. Sadurung titiang nglanturang, lugrayang titiang nyinahang angga. Wastan titiang Ida Ayu Made Prasetyani Dewi, pamilet saking SMA Negeri 1 Rendang. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, ngantos dumun abas-bas, kantun perekapan nilai saking Dewan Juri. Inggih, suksma. Kemudian oleh pemilik nomor undi 16, Ni Luh Melan Carolina. Tiga, kepolihan oleh pamilet nomor undi 10, Ni Kadek Indah Dwi Wahyuni. Juara tiga, kepolihan oleh pamilet nomor undi 13, Putu Rika Kusuma Dewi. Juara dua, kepolihan oleh pamilet nomor undi 09, Ni Luh Gede Jelita Anandita. Yang pertama, juara satu, kepolihan oleh pamilet nomor undi 05, Ni Luh Adelia Arsa Putri. Dengan ini bakal atur pulang sekolah. Kita hitung notis. Hitung, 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 hitung. Menawi sadurung pamargi acara puniki wénten sané nénten manut ring sajeroning arsa, banget titiang lungsur pangampura ngangganin prawartaka sinareng sami, acara puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.